awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ htaꞈ bon hkawˇ maˍ tcuh ve awˬ lawn. Teˇ pawˆ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, nyiˇ g'aˇ teˇ kaˬ, nyiˇ g'aˇ teˇ kaˬ yawˇ hui g'uˇ suhˍ k'ai tcuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Caˬ g'euꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ, caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve caˬ g'euꞈ kuiˬ lo caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ peu laˇ tuˬ, awˬ shehˍ hpaˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Nawˬ hui k'ai loˬ. Nawˬ hui yawˬ ehˉ hk'e hpehꞈ leh, venˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'ai tcuh tuˬ yoˬ. Hpu guˉ pi, miˉ chaw leh hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ pfuhˇ k'ai. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'ai chehˇ htaˇ, shu htaꞈ hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ tawˇ taˇ yaw. Yehˬ hk'aˬ ve teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ hui loꞈ-e ve teˇ yanˇ, yehˬ chi awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ k'oˆ piˇ-oˆ. Yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, nawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ yoˬ. Maˇ cawˬ ve k'o, nawˬ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ leh, yawˇ hui te caˍ te taw laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ ca-oˆ. Awˬ lawn k'o, kanˉ te shehˍ hpaˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ g'a cawˇ ve yoˬ. Teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ lo taˇ jiˆ k'ai. Venˇ hk'aˬ ve teˇ venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ-e ve maˇ k'oˆ, yawˇ hui nawˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve k'o, venˇ oˇ ve yaꞈ k'aw hpuiˇ lo huˉ taˍ leh chi hk'e k'oˆ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve hkui taw k'aw htaꞈ ngawˉ taˍ ve nawˬ hui ve venˇ awˬ hk'aw lo ve jeꞈ meu-e kaꞈ, nawˬ hui awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ ngaˬ shiˆ baˬ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ nawˬ hui awˬ paˇ lo gaˬ la peuˬ ve htaꞈ shiˍ-oꞈ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, suhˉ jehˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo venˇ oˇ ve teˇ venˇ lehˬ, Sawˉdonˍ venˇ aꞈ kehˉ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve 70 g'aˇ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ gaˬ la leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Saˍtanˍ lehˬ mvuhˇ tiˉ poeꞈ hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ naw ma lo ce yaꞈ la ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, vuiˬ leh aˉ ci gu tawꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tiˍ taˍ g'a tuˬ leh, caˇ paˍ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ ve pa taw taˇ ha lehˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve awˬ meh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ htaꞈ k'ai tcuh ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ k'ai tcuh laˇ ve k'o, k'ai tuˬ yoˬ hehˉ laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Caˬ meh leh caˬ g'euꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ, caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve caˬ g'euꞈ kuiˬ lo caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ htaꞈ peu laˇ tuˬ awˬ shehˍ hpaˇ geh lawˬ-oꞈ. Nawˬ hui k'ai loˬ. Nawˬ hui lehˬ yawˬ ehˉ hk'e hpehꞈ leh, venˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'ai tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Hpu guˉ pi, miˉ chaw leh hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ pfuhˇ k'ai. Venˇ hk'aˬ ve teˇ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, te caˍ te taw laˇ ve k'o, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ laˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ ca-oˆ. Awˬ lawn k'o, kanˉ te shehˍ hpaˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ g'a cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ hui lehˬ, Yeˍsuˆ tcuh ve hk'e ha lehˬ ha k'a tawˆ k'ai ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ dawˇ cheˆ leh te-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, hpu maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, a shu ga laˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, haˍ jaˇ law, baˬ gaˇ tcuhꞈ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law, hpaw-e gaˇ caꞈ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na kawˆ tuˬ cawˬ laˇ? Kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ yawˬ ehˉ hk'e hpehꞈ leh, venˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yawˬ ehˉ teˇ hkeh venˇ awˬ moˍ hk'aw loꞈ-e leh chehˇ taˍ ve lehˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Nawˬ hui lehˬ vuiˬ leh aˉ ci gu tawꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tiˍ taˍ g'a tuˬ leh, canˇ paˍ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, nawˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi sheˍ, awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw, tawˆ k'ai leh kanˉ te ve teˇ yanˇ, Saˍtanˍ lehˬ shonˇ paˍ hpehꞈ leh, mvuhˇ tiˉ peu-eˬ hk'a shuˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ce yaꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kawˆ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kanˇ paˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ htaꞈ ngaˬ hui taˇ kawˆ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ haˍ jaˇ laˇ? Haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ ve k'o, ha lehˬ ha k'a te leh awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, hkeuꞈ jaˇ, haˍ jaˇ, hpu maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ htawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Kanˉ te ve chaw lehˬ g'aˇ hpfuhˇ g'a cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ htaꞈ nyi sheˍ. Yawˇ hui tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ, hpu guˉ pi maˇ yuˬ k'ai tcuh ve htawˇ, yawˇ hui k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh k'awꞈ la ve maˇ heˆ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh, ha lehˬ ha k'a te k'awꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ g'aˇ hpfuhˇ g'a cawˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve k'o, yawˇ caˍ laˇ taw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le caˬ g'euꞈ tuˬ caˬ meh jaˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, meh taˍ ve caˬ htaꞈ ca g'euꞈ tuˬ a shu k'ai tuˬ le? A shu ve awˬ vuiˬ le? Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ hk'aw lo suh chehˇ ve co ha, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo g'a hkanˍ chehˇ ve co ha htaꞈ nawˬ ngaˬ hui k'ai leh ca ga piˇ tuˬ, yawˇ hui law chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui taˇ law chehˇ, haˆ haˆ k'ai leh ca ga piˇ-a veuˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ tuˍ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ k'oˆ, chaw hteuˍ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ chi ma ma ve htaꞈ ngaˬ shaiˍ piˇ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ jeˬ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ngaˬ maˇ yaꞈ taw. Awˬ lawn k'o, hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a shaiˍ piˇ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ jeˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yuˬ leh g'a shaiˍ tuˬ ve jeˬ htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu tehˆ maˍ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ jeˬ cha jeˬ pfuhˇ jaw hehˉ. Jeˬ cha jeˬ pfuhˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, jeˬ cha jeˬ pfuhˇ chehˇ htaˇ, nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ jeˬ g'a shaiˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, shaiˍ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, caˇ maˇ mehˍ, dawˬ maˇ mehˍ, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a. Hk'aˬ hk'e te leh g'a shaiˍ tuˬ na tehꞈ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ k'ai ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, dawˇ maˇ jaˇ ve pa taw, nyi ma shiˍ a naˍ g'a leh naˬ hpehꞈ sheˍ ve chaw htawˇ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Pawˇluꞈ hk'a shuˍ shuˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ hk'aw g'a shaiˍ tuˬ ve jeˬ pfuhˇ taˍ ve hk'e nyi ma cawˬ ve k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ zuhˇ k'ai tuˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, naˍ paw teˇ maˬ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ haˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ pa nawˬ e, nawˬ viˉ nawˬ nyi hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ jeˬ shaiˍ peuˬ laˇ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ jeˬ shaiˍ peuˬ laˇ. Nawˬ paˇ nawˬ ku lo chehˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ jeˬ shaiˍ peuˬ laˇ. Nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Maˇ shaiˍ sheˍ ve k'o, shaiˍ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'aoˍ maˍ cehˇ maˍ piˇ tuˬ nawˬ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ tawˍ daꞈ leh, chaw yaˇ hui yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, awˬ ceˬ te tuˬ g'aˇ hteꞈ nyiˉ leh fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ te luˬ tuˬ kanˇ paˆ a shu cawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Oˇ kaˬ lo naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ nawˬ hui geh gaˬ la paˇ neˇ peuˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e tuˬ, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ tawˆ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hui htaꞈ cuˇ leh anˇ tuˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la leh, yawˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shu shiˍ tcuh piˇ gaˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ chi htaꞈ hpu shi yuˬ vuiˬ maˇ g'a. Cuˇ yiˍ yuˬ pa maˇ g'a. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw hui ceh tiˉ chi hk'e ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ htaꞈ nyi sheˍ. Yawˇ hui tawˆ k'ai leh kanˉ te htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ mvuhˇ tiˉ poeꞈ hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ce yaꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ! Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ g'aˇ peuˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htawˇ, yawˇ hui neˇ htaꞈ g'aˇ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ ve pa taw taˇ ha lehˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve awˬ meh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui kanˉ maˇ te leh aˉ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ ve k'o, neˇ haiˬ ve k'aw jaw yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui tu leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve k'aw jaw paˆ ce la tuˬ yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve taꞈ teˇ hpaˍ paˆ k'ai leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htawˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw yaˇ mehˆ shiˍ naˍ paw hpaw la leh, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ leh yonˍ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui taˇ law chehˇ haˆ haˆ tu leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te loˍ mehˍ. Awˬ yanˇ htaꞈ hk'e le taˇ ponˬ k'ai piˇ sheˍ.